Kamang ka, sige makapangilabot na nakahilabde. Sabot kang mama karon. Imong mama butoder, imong mama pandak, imong mama blue, imong mama dako mata, imong mama pen, imong mama payat, imong mama pangit, imong mama kitagig, imong mama dikatol, imong mama tibulke, imong mama bisa lang daw, imong mama sapyot, imong mama dako aibag. Imong mama dakog mata. Imong mama kamay yung imong. Diba sino? Imong mama dakog kaon. Ano sa mo diya? Kasi mo, si paginaway. Ako lang mama kay Butuder. Ikaw, dapat na mo siya nga wala kay mata. Kadungog ba ko sa inyong lalis, no? Kisa man din yung mama. Ikaw. Amo din parehas ng Butuders. Kay mga anak naman dahil mo. Bita mo, sige mo. Ayaw ka! Oh.